Ja sam učio. Sam, present tense of biti. Učio, past participle active of učiti. Sam učio, perfect tense of učiti. Masculine, singular, put o, for plural, put li. Feminine, singular, put la, plural, le. As for neuter, it's only used in third person, so for singular, put lo, and plural, la. Učiti. Učio, učili, učila, učile, učilo, učila. Ja sam učio, I'm a male. Ti si učila, you're a female. Ona je učila, it, neuter gender. Bio, bili, bila, bile, bilo, bila. Ja sam bio, I'm a male. Ti si bila, you're a female. Ona je bila, it, neuter gender. Htio, htjeli, htjela, htjele, htjelo, htjela. Ja sam htio, I'm a male. Ti si htjela, you're a female. Ona je htjela, it, neuter gender. Ja sam učio with personal pronoun or učio sam without personal pronoun. In third singular, omit je. Ivan se igrao. Remove je and you got Ivan se igrao. So Ivan se igrao, perfect of igrati se igrao.